Briallu clyster arth ydy'r rhein, neu'r auricula. Ma' nw'n perthyn i'r briallu cyffredin, ond mae dail nhw a'i blode nhw yn reit wahanol, a mae'r rhein yn dipyn mwy delicate sy'n ni ddeud. Douglas ydi enw'r rhai sy gen i, a rwan ydi'r amser perffaith i mi rannu'r rhein mwyn sicrhau bod gynnon nhw flode cryf Gwanwyn nesa. Felly'r peth cyntaf dwi'n neud ydy tynnu allan o'r potyn a dechrau gwahanu nhw oherwydd fedrwch chi weld bod 'na nifer fawr o blanhigion newydd wedi tyfu. A dwi jyst yn mynd i ryddhau nhw'n ofalus. Mae'n gyfle perffaith i dacluso'r planhigyn hefyd. Fedrwch chi dynnu yr holl y dail bach 'ma sy 'di marw ar y gwaelod yn fan hyn hefyd. Iawn, 'dan ni'n barod i blannu. Gan bod rhein yn blanhigion mynyddig, ma' nw'n tyfu'n hapus iawn mewn gwagle rhwng cerrig man. Ma' nhw angen dreiniad da. Ac hefyd, ma' nw'n hapus iawn mewn potia bach a'i gwreiddie'n agos at ei gilydd. Felly os mond gardd bach sy gynnoch chi, neu silff ffenest, ma' hein yn flodyn perffaith i chi. Mae'r math o bridd 'dach chi'n ddefnyddio yn holl bwysig i friallu clyster arth. Dwi'n defnyddio 1 rhan o grit i 2 ran o John Innes rhif 2 yn fan hyn. Mae cael cymysgedd o bridd efo treiniad da yn hanfodol gan bod y blodyn bach yma'n gallu pydru'n hawdd mewn pridd gwlyb. A dyna ni 8 planhigyn newydd allan o 1 potyn. Rwan dwi'n gwybod neith rei bach ma ddim blodeuo flwyddyn nesa, ond mi na mewn chydig o flynyddoedd, ond dwi'n edrych ymlaen at weld y rei mwy yma yn rhoi sioe i ni Gwanwyn nesa.